Timoroan balun ne'ebé luta maka'as bokon rasik an, daudaun ne'e balun hetan moris di'ak, maibé iha balun sei moris iha kondisaun vulneravel. Tuirmai, ita akompaña reportajen ne'ebé GMN prepara ona. Ne'ebé ha'u kala-kala mós ha'u sunu Dili, halo orasaun hotu família tomak. Husu Maromak de'it. Ema balun fó, ema bele labarik sira mak halimar sala. Sira konta hotu hahán hotu ba ami. Mas ha'u la iha buat ida, ha'u la husu, informa ha'u simu. La hanesan maka husu. Informa ami simu, mas kalau labarik sira mak sala imi istória malu. Sira konta hotu hahán hotu ba ami. Mas ha'u la iha buat ida, ha'u la husu, informa ha'u simu. Ema ida-idak ho nia istória rasik iha mundu ne'e. Moruk ka midar, ida-idak mak sei hala'o mesak, ho matan-ween, i ho hamnasa murak. Iha ema balun hala'o sira-nia moris nakonu ho matan-ween. Iha istória ida-ne'e, ami sei lori ita-boot sira atu bá hatene istória moris husi avó Felismina Fernandes. Avó Felismina Fernandes hanesan mós feto ida ne'ebé partisipa iha funu iha tempu ne'ebá. Moris iha situasaun difisil nia laran, hetan kastigu, sofrimentu, terus ho ukun invazaun nian. No agora sei kontinua moris iha terus no susar nia laran, hafoin kaben no oan husik hela nia iha mundu ne'e. Liberta ona pátria, liberta povu sei sai pergunta ida ba ema hotu iha estadu ne'e. Hamutuk buka hela nia resposta. Istória ne'e sei lori ita bá refleta tebes duni ka? Katak ita-nia povu sira moris ho dignu ona? Liuliu sira ne'ebé iha ona esperiénsia ho funu nia moruk. Rezultadu husi luta durante tinan naruk maka ohin rai ida-ne'e hetan nia independénsia. Maibé iha prosesu luta ba ukun rasik an, iha konsekuénsia barak maka timoroan sira sofre, liuliu iha okupasaun Indonézia nian, barak maka hetan torturasaun oioin no balun to'o lakon vida. Aleinde ne'e, iha inan-feton barak maka hetan violasaun seksuál husi militár Indonézia, tan de'it atu salva sira-nia vida no sira-nia família. Hafoin hetan ukun rasik an, timoroan balu konsege goza duni ukun rasik an ida-ne'e, maibé balun lae, aat liután iha tempu ukun rasik an ne'e hodi kontinua moris ho kondisaun vulneravel. Hanesan avó feto Felismina da Costa, ne'ebé iha tempu okupasaun hetan violasaun husi militár Indonézia, tan de'it hakarak atu salva família nia moris. Daudaun ne'e avó feto ho tinan 60 resin hela iha aldeia 12 de Outubro, suku Comoro, Dili, moris mesak hamaluk ho nia oan feto Alice Noronha, sira moris ho kondisaun vulneravel no atu hatutan moris loroloron, inan no oan feto ne'e la'o tama sa'e fatin lixu sira hodi hili lata mamuk hodi bá fa'an, nune'e bele hetan netik osan rahun ruma. Hanesan hahán la iha mós, hanesan ha'u hili besi, kalen, hanesan be tetu maka, entaun ba hola pos, hola modan. Antes okupasaun Indonézia, Felismina forma família ho Sebastião Alves, no iha oan-mane ida ho naran Euprácio Fernandes. Maibé iha tinan 1975, Sebastião hanesan eis-gerrilleiru husi munisípiu Baucau, hetan tiru husi militár Indonézia no mate, nune'e Felismina rende, maibé inan ho oan ne'e hetan torturasaun maka'as, to'o ikus oan-mane mesak Euprácio Fernandes hakotu iis. 2002, Felismina hetan kapturasaun husi militár Indonézia, lori mai kastigu iha Kolmera durante fulan haat, hafoin desterra nia ba Ataúro no hetan kastigu durante tinan tolu. Bainhira fila husi Ataúro iha tinan 1999, Felismina forma família ba daruak ho Francisco Noronha no iha oan mane na'in-rua ho naran Zoni no Mausoko, maibé oan rua ne'e mate ona, nune'e tanba hela mesak de'it. Kazál ne'e deside foti Alice Noronha hakiak nu'udar oan feto. Maibé iha tinan 2014, Francisco hakotu nia peregrinasaun iha mundu tanba sofre moras. Bainhira Felismina lakon ona nia kaben, obrigadu inan-feto tenke hadeer husi nia mehi aat hodi luta hasoru laloran moris nian. Ho meiu saida de'it, Felismina halo hodi bele hetan netik osan rahun, nune'e bele habosu sira-nia kabun ne'ebé hamlaha. Iha tempu okupasaun nian, Felismina moris iha presaun nia laran, tanba sempre hetan torturasaun husi militár Indonézia sira. Husi sira-nia sakrifísiu ne'e mak ohin loron timoroan hotu moris livre no nasaun ne'e hetan independénsia. Ha'u-nia katuas pertama ne'e ema Baucau, maibé ai-laran, servisu ai-laran ne'e. Ne'e maka sira deskonfia. Ne'e uluk be ami ne'ebá, nia tiru mate tiha. Agora ha'u-nia feto maluk kan ema biasa be hola papat. Hatene bahasa Tetun. Ita kan la hatene, Tetun mós la hatene, bahasa la hatene. Ne'ebé ema ko'alia dehan nia ne'e, ninia la'en iha ai-laran hela. Ne'ebé ko'alia nanggal ne'e. Nanggal ida tipu, hanesan nia topi be kinur ne'e. Ne'e maka tula an ba laga, laga ba loron tolu ne'ebá. Sira bá sa'e fali ró, markasa ne'e sira bá Ataúro, sira tula fali ha'u, mai fali hamnein haat. Mai tula fali iha be Dili ne'e, iha be Kolmera kastigu ne'e. Kastigu ne'e fulan haat, ne'e mak sira lori fali an bá fali Ataúro. Agora daudaun avó Felismina ho oan feto Alice Noronha ho idade 12 hela mesak iha uma ne'ebé simples, ne'ebé la seguru, didin de'it ho piku ne'ebé aat ona, ne'ebé mak sai mahon hodi satan netik husi udan no anin, bainhira iha tempu udan, bee sempre tama no nalihun, habokon avó Felismina ho nia oan nia toba fatin. No sasán sira hanesan dokumentu importante sira tau de'it iha viziñu nia uma, tanba uma nia kakuluk kalein sira komesa aat. Uluk ne'e ha'u-nia katuas sei moris ne'e, ami sei di'ak uitoan. Foin dadauk bee tama ne'e maka ha'u-nia uma ne'e. Pokoknya armáriu saida ne'e dodok hotu, ne'e ha'u-nia katuas mate tiha ona. Ha'u ami na'in-rua, ha'u-nia oan mesak, ami na'in-rua toba. Bee ne'e sa'e tiha iha be kamalete ne'e ne'ebá, maka ami foin hakfodak mós sai mai bee hanesan ne'e. Ne'ebé ami sasán la foti, uma ne'e sai aat. Ne'ebé ha'u kala-kala mós ha'u sunu lilia, halo orasaun família tomak. Husu Maromak de'it. Ema balun fó, ema bele hanesan labarik sira mak halimar sala. Sira konta hotu, hahán hotu ba ami. Mas ha'u la iha buat ida, ha'u la husu, info mai ha'u simu. La'ós ami maka husu. Info mai ami simu, mas kalau labarik sira mak sala imi istória malu, imi ke'e hotu hahán ba ami. Maibé sala labarik sira mak sala. Ha'u ko'alia labarik sira, nia aman sira mai trata am ha'u. Hamriik tiha iha Morleta ema trata ha'u. Maibé nia ajuda ba hahán ida ba sukat mai fó ami mós nia konta hotu ida-ne'e, ne'ebé ha'u dehan la iha buat ida. Tan gara-gara labarik sira-ne'e maka ko'alia. Sira ita bá ko'alia labarik sira, labarik sira kesar fali nia aman sira. Sira trata ita ba hahán mós la iha buat ida. Ho kondisaun moris ne'ebé avó Felismina ne'e hasoru, nia labele sustenta nia oan Alice Noronha ba eskola, tanba ekonomia la sufisiente. Nune'e nia deside nia oan feto ajuda nia hili lata aat hodi haree ba sira-nia moris loron-loron. Maski ho problema ne'ebé avó Felismina ho nia oan feto hasoru, la sai barreira ba sira na'in-rua atu luta ba sira-nia moris. Maibé hanesan ema fiar-na'in, loron-loron la kolen atu hasa'e orasaun ba Maromak. Ema ko'alia dehan, kone boot ona mak bá eskola. Ne'ebé nia ko'alia dehan, lae, buat ida ha'u-nia apá mate be, ha'u-nia amá mesak la iha mampu. Ne'ebé ha'u la eskola mós la iha buat ida. Ha'u hakarak eskola, maibé osan mak la iha. Ema ko'alia dehan ha'u boot ona mas ha'u la eskola, ha'u triste. Atu bele haforsa istória moris husi avó Felismina Fernandes ninian, tuirmai ha'u sei lori ita-boot sira atu rona deklarasaun husi viziñu sira durante ne'e akompaña sira-nia kondisaun moris. Maski kondisaun moris susar tebes, la sai kestaun atu tuur no tane liman hein tulun husi ema seluk. Avó Felismina hanesan feto ida ne'ebé forte tebes, ho nia forsa fíziku ne'ebé mihis ba daudauk, kontinua hodi luta ba nia moris. Viziñu balun ne'ebé durante ne'e hela besik avó Felismina hatene kona-ba sira-nia istória moris, inan-faluk ne'e loron-loron luta hodi garantia sira-nia moris. Durante ami be ne'e ne'e, ela be 2016 ne'e, nia kondisaun hanesan ne'e ona. Nia ka be 14 anos be momentu mate tiha ne'e mak ami fui mai hela ne'e. Nia mak fó duni be ami-nia rai, ami hela, nia kondisaun mak hanesan ne'e. Foos, dala ruma minan, nia minan la iha, be ami fó, modo la iha ami fó. Fotun ida rua ami fó. Hanesan komunidade iha aldeia 12 de Outubro, intervensaun saida mak husi autoridade lokál sei halo hodi tulun avó feto Felismina Fernandes? Iha Timor-Leste, ema ne'ebé dedika an iha tempu okupasaun sempre hetan nia direitu ne'ebé oferese husi governu liuhusi Ministériu Kombatente Libertasaun Nasionál. Maibé avó Felismina seidauk bele asesu ba subsídiu pensaun veteranus no subsídiu idozus tanba la iha dokumentu sira hanesan billete identidade no sertidaun RDTL. Ne'ebé avó Felismina nia kondisaun ida agora hanesan bazeia ba dokumentus la iha, por ezemplu, hanesan RDTL, BI, i hanesan autoridade lokál, ha'u rasik duni atu buka dalan ou maneira saida para bele trata lalais tiha avó Felismina nia dokumentus para avó Felismina bele ezerse nia direitu ida hanesan mós nia maluk sira ne'ebé idozu ka sira ne'ebé kbiit-laek hanesan mós avó Felismina. Avó Felismina hanesan eis-prizioneira iha tempu okupasaun nian. Tanba ne'e, ami sei lori ita-boot sira rona deklarasaun husi Asosiasaun Eis-Prizioneiru Polítiku Timor-Leste, oinsá ho sira-nia intervensaun. Asosiasaun Eis-Prizioneiru Polítiku Timor-Leste, ne'ebé mak harii husi grupu eis-prizioneiru timoroan sira, sei buka tuir avó Felismina, ne'ebé mak hanesan eis-desterrada ida iha Ataúro. ASEPOL hanesan asosiasaun ida dadus sira-nian hotu, prizioneiru polítiku hotu, ne'ebé ami-nia be misaun ida maka halo advokasia. Advokasia ba prizioneiru polítiku hotu ne'ebé ke seidauk hetan asisténsia, ka seidauk hetan be rekoñesimentu husi Estadu. Ne'e ami-nia misaun ida mak halo advokasia ba sira. Para ne'e duni ami presiza hatene loloos Señora Felismina Fernandes ninia prosesu la'o to'o iha ne'ebé ona. Mas ami defende bazeia ba iha projetu ami-nian ke bolu Memória Viva ne'e. Ne'ebé iha ne'ebá ami iha dadus tomak ke hatuur. Hatuur be ne'e, ami-nia baze ne'e, hanesan mak halo advokasia kona-ba prizioneiru polítiku. Ne'e la'ós de'it ko'alia tanba de'it dehan ne'e, inventa istória lae, mas istória ne'e mai sira, i ami maka ASEPOL mak avalia duni, nia istória ne'e loos ka lae, nia de facto prizioneiru polítiku ka lae, i nia dadu iha ne'ebé, dadu ho sé, dadu tanbasá, buat sira-ne'e hotu. Ida-ne'e realidade moris husi avó Felismina, maske Timor-Leste ukun an tinan 20 ona, maibé família luta-na'in kombatente ba libertasaun nasionál balun sei moris iha liña pobreza nia okos, tantu família iha sidade laran no piór liután ida ne'ebé hela iha área remotas no izoladu sira. Ukun rasik an ida-ne'e mai tebes husi ema rihun ba rihun nia sofrimentu, terus to'o balu tenke lakon nia moris sagradu ba liberta pátria ida-ne'e. Hetan ona vitória independénsia tinan 22 ona. Ne'ebé moris solok husi funu nia rohan, hanesan de'it prezente mamuk ida. Tan sá iha povu barak sei terus ho moris susar? Tan sá istória moruk hanesan ne'e sei akontese iha rai demokrátiku ne'e, moris nakukun iha tempu ukun koloniál no invazaun nian, sei sai nafatin mehi aat ida ba ita, maske iha ona liberdade. Avó Felismina Fernandes husik valór murak ida kona-ba luta naruk husi funu ba ukun rasik an. Hein katak parte relevante sira sei lolo liman para dignifika ninia luta ho maluk sira seluk. Ekipa kobertura, GMN.